Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делахь баш дийца хууш вац со, ну, и дала соьга, сан даг чуьра дац, арадала гӀерташ хууш со ца Ӏало. Сайн чӀогӀа новкъа деаниг дийца волу со. Суна новкъа дерг. Делахь молодёжь ю шуна ас йийцаш ерг. Молодёжь ю, дика ладогӀалаш. ХӀей, вежарий, валлахӀи, Дела вара. И молханаш дууш, молханаш юуш лелачаьрга боху шуна ас. Къаьсттина. Шайн Деле, пайхамаре даш Ӏадбита и болх. Леш, хӀаллакьхуьлуш дац. Цомгуш хила велли шуна, пха букъ луш, коьртош лелхаш, догаш сецча, инфаркташ, инсульташ хуьлуш, шу аса молханаш хӀаллакдеш ду шуна. Шайн Деле, пайхамаре даш ма дешараш хӀаллак, вай иштта кӀезиг къам дара. Делан даш дуьйла ийман чу. Деле, пайхамаре даш шайн Делан дуьхьа, уггар хьалха Дела шен дуьхьа, шолгӀа шайн ден, ненан дуьхьа, шайн доьзалан дуьхьа метта дуьйла. ВаллахӀи, дӀаваханчу, ас дуьйцур дац ас сайн гина хӀумаш. ДӀаваханчехь, хӀа, нохчи, чеченец, чеченец, там хӀун яхьа динарг, кумарит, лежит, валяется, эхь ма ду и, Делан Къуръан нур ду-кх. Вай хаза яхь йолуш, юьхь йолуш, майра къам ма ду вай, ийман, ислам долуш, гӀиллакх долуш, шатайпа гӀиллакх долуш къам ду вай. Делан даш дуьйла метта. Аша шайн уггар хьалха шайн доьзална дӀагойтуш болу некъ бу шуна. Дика гайти, валлахӀи, шу кхана лам дохко дуьйла ма ду. Шайн доьзална ма гайташ ерш лелош, ма леладе и хӀумаш, метта дуьйла, дика болх гайта царна. ВаллахӀи, биллахӀи, аша суна чӀогӀа новкъа ду-кх, хӀаллакьхуьлуш, хӀаллакьхуьлуш, леш, цомгуш хила велли, вирус кхаьчна велли. Вирус ю дера. Ну, и вирус сиха хьала ма лоций, хьо къорра дийнахь чу дууш молханаш долу саг. Делан даш дуьйла, вежарий. ВаллахӀи, хорам ма хуьлу суна сайн бусалба ваша иштта вайча, хийра бӀаьргах хи а долуш, валлахӀи, биллахӀи, со гучарна хуур дуй? Ас шена и дийцинчунна хуур дуй? БӀаьргах хи а дуьйлуш, хьехарш, дехарш ма дина ас. Ӏадбита и хӀума, хьан Дела дӀа а ма ве, хьо хӀаллак бохуш. Делан даш, соьх нийса кхеталаш. Шайн ден-ненан ойла елаш, шайн доьзалан ойла елаш, шайн махкан ойла елаш. АллахӀу акбар! Дала барт чӀагӀбойла вай. Дала вовшийн дезар дашар лойла вайн. Дала Ша беркате дойла вай вовшийн. Дала Ша къинхетам бойла вай зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах, кестбалех, тешнабехках, ямартлох, вочу бӀаьргах, цабезам бӀаьргах лардойла вай. АллахӀу акбар!